Oke guys, dalam video kali ini gue akan mereview motor Ninja 250 Fi tahun 2014. Sebelum menonton video ini, kalian lebih baiknya subscribe dulu dan tekan tombol lonceng di bawah ini. Ternyata motor Ninja 250 Fi ini sudah memakai knalpot Atra Popik dan bahannya terbuat dari karbon. Dan Atra Popik ini suaranya adem banget guys. Mari kita coba suaranya. Kalian udah mendengarkan suaranya sendiri bahwa Atra Popik model kayak gini suaranya mirip Rosinil banget dan gua udah jelasin semuanya